Sitikupita kumpikisanowu kuti tikaonese kuti omwe ali ndi anyamata oziwa bwino kunola zikwanje ndani. Ayi. Koma kuti kodi omwe ali ndi mfundo zotukula achinyamata pa ntchito ndi mabizinesi ndani. Sitikupita kumpikisanowu kuti tikaone kuti ali ndi thanzi labwino ndani. Ayi. Koma kuti ali ndi nzeru ndani. Choncho tiyeni tiyesese kukayika chidwi chathu chonse popereka mfundo zathu zomwe takonza zopititsa patsogolo dziko lathu kusiyana ndi kuti tikataye nthawi ndi kunyozana. Mwasira banja malawenza anga kwina kulikonse kumene muli. Tsiku labwino tikuyenera kulankhula ndithu motsindika tsiku la lerolo pamene kampeni ikutani kuti ikuyamba. Masadira mwambo omwe ameke akusegulira campaign anthu yomwe akhala kukopa anthu kuti azavotere. Nkhani yomwe ndabwera nayo panopa kwambiri ndi ya handout. Handout amene akuathandiza kuti campaign iyi ndikukhulupirira kuti lamulo ili silanyuwani ndi lakalekale. Ngakhale mtsogoleri wa dziko linolo amanyamula iye malole kumakanapita m'manyumba kumapita ku State House kunyamula anthu osiyanasiyana kumakapasa ndalama. Lamulo limene lilipo kale. Andi sindikuziwa chomwe ayimira pamene paja kumakamba za handout. Pomwe malamulo dziko muno akuphwanyidwa. Tikuona ndi maso. Tikamayankhula pa platform ndizichazo tikuona kuti akuzumidwa nazo achani kodi achitetezo chifukwa ntchito yawo ayikuyilephera. Ndi anthu akamalankhula pezo manati security pomwe ayinu achewa kuzowa kuti security palibe chifukwa anthu amazuma nkumaoneka ngati anthu ndi achipongwe chifukwa kuti ntchitoyo inakhazikitsidwa koma ntchitoyo sikugwiridwa. Chimozimozi zimenezi za handout. Mukaona kuti anthu afasa akhazikika pafunso kuti kodi handout yomwe kuti ndi chani ndikufuna kuti akumveni kuchokera pakamwa panu chifukwa anthu akhala akuziwa kuti handout ndi pamene andale akunyamula zinthu kapena kuwapasa anthu ndalama cholinga choti akavotera. Anthu akuziwa koma akufuna kuti akamafunsa zimenezozo monga aswa mneneri wa meke Songwani Mwafulira ananena anso kuti anthu ati afuna ayankhe kuti handout ndi chani. Sikuti anthu amafunsa sakuziwa koma amafunsa zimenezo chifukwa chokuti akuona handout amene akhazikitsidwa m'dziko munomo amene akuchokera kwa president amene ali pa current president panopa amene akumanyamula anthu ndikupita makapasa ndalama. Nchifukwa mukuona anthu okuti akufunsa kuti kodi inuyo handout yomwe munenayo ndi chani. Chifukwa zinthu zikuoneka ndi maso anthu akuziona. Malole akuzaza mafumu kunyamulidwa aziphunzitsi kunyamulidwa department iliyonse kumanyamulidwa malole kumapita makaonana ndi president yenu umapereka 50,000 nomapasa anthu amenewa handout iponse pamenepo chifukwa anthu akukufunsani. Sikuti anthu kapena ndinena Songwani Mwafulira mukamamva kuti anthu akhazikitsa kuti amvesese kuti handout ndi chani musaone ngati kuti anthu osakuziwa chifukwa lamulo silanyuwani koma akufunsa zimenezo chifukwa zitizo kodi chazomwe ndikulankhula pano zomwe zikuchitika m'dziko muno zomwe akuchitanso ndani kuti current president Lazarus Chakwera kumapereka handout kwandani kodi kwa anthu. Andisinduzonera lamulo limenelo mufuna unene kuti liyamba kugwira ntchito pa nthawi yomwe mwasegula campaign lero. Andi Amalawi ayembekeze saonanso malole akuti anthu kumapita mu State House kapena kumapita kusanjika kapena kumapita ku Chikokobe nyumba zonse za boma anthu saonanso.
malamulo nziko muno musakulemekezedwa boma ili la MCP sili kulemekeza malamulo lamulo la ma demonstration akuti munthu atha kupanga exercise ufulu waje pa chinthu chomwe asakutani kuti asakugwirizana nacho ndi ukufa anthu akutani kuti akuona malamulo lilipo. Ndebali zinthu zinazi mukamamva Malawi akufusa kuli mufotokoze mwa satani sikuti Amalawi amakhala sakuziwa ayi koma Amalawi amakhala kuona kuti zimene zikuchitika koma palibe action ine yomwe kuti pokoti ikutengedwapo. Then nyimbo pano patumepere ziwawa sapange ziwawa still more ziwawazo zikuchitika tikuona anthu azikwanja kunyamuka kumakhala limodzi ndani kodi ndi apolisi koma nyimbo kumakhala chani kodi ndi anthu atha kufusani kuti kodi sekretary mungu nenayo pamene pa ndiye ndi iti ndiye sikusonza kuti anthu osakuziwa kuti sekretary ndi chani ayi amakhala kuziwa koma kumakhala anthu odabwa. So nkhani ya ma handout olomura ima amene ponkumalankhula Amalawi saimvesesa chifukwa lamulo limene lolo siligwira ntchito kwa anthu ena amene iwo akuzimva kuti iwo palibenso ndi amphamvu kuposa anzawo amene akungopanga zinthu mosasamala mophwanya malamulo koma anthu nkumatani kumalaonerera amene amasatira za malamulo nkumangoyang'ana zimenezozo. So kampeni yomwe ikusegulidwayi tikamango kamba ndika pakamwa kunena kuti yayi tikudana ndi ziwawa osapereka action palibe chinthu chomwe chikutani kuti nchifukwa zinthu tikungoyima nazo poyera nkumangolankhula ndikumapitirira zolakwika sanatani kuti sanakonze chifukwa pali zolakwika zambiri zomwe Amalawi amazembekeza kuti zimene zozo zikuyenera kuti zitani kodi zikonzedwe. Ndinokhaso mukumafotokoza mmene kutako kuti pali zinthu zolephereka zambiri zomwe zimayenera kuti zimene ziunikidwe kuti zikuchitika zimene zifukwa chani. Muzisanzo nditungunena umene koko kuti security yathu silinatani kuti sinatithandize mbuyomo ndiye kuti tikhale ndi chikhulupiriro security yambe kusintha kuti tani kusoza ndi zinthu zina zomwe zimayenera chitetezo chimayenera kupita kwa Amalawi sichinachitike mbuyomo pa zinthu zina zake zochulukaso. Mukunena ndi bungwe la meki likufuna limakhala likuitana anthu pamwambo khalumeno jawo zipani zosiyana-siyana ma CSOs kubwera litu mabungwe amene tisiyaboma nkumayitana kumene kuchako ma CSOs kuti akakhale nawo pamene paja ndikusonyeza kuti bungwelo limakhala likufuna kuti zinthu zikamachitika azichitira limodzi komatu zimene zozo bungwe la mekiro likumapanga mwandale toyeka likamaphwanya malamulo lizikhala ngati anthu aja kungowayitana amene pajapo mwa temporary koma zomwe akufuna anthu amene akuitanidwa kuti akhale nawo limodzi kuti amange chinthu chimodzi osamazimva kuti akuti chani chifukwa sakanakhala kuti akufuna anthu kuti aziyendera limodzi pomwe anthu amene akuwayitana ameneko ali ndi zinthu zina zomwe akunena kuti komatu dongosolo ililili inuyo abungwe la meki pali zinthu zina zake zokuti sizili bwino zikufunika kuti zimene tizikonze. Anthu akupempha kuti mu system pangidwe audit pakama panopa sanalandira anthu mayankho koma tiyeni mukasegulira kampeni mukuyitana anthu omweyo kuti akakhale nanu kusoza kuti inuyo mufuna kuti ntchitoyo muzigwira limodzi ndi anthu okhuzidwa. Kukhuzidwa kungokhala pongo waona anthu kungumango wayitana anthu ndikumalalikira anthu uje pamaganizo awo osamatengako mukuzitenga ngati kuti bungwelotu tikuziwa munapasidwa mphamvu loyendesa zisankho mdziko muno koma mumakhalaso pamakhaso anthu ena okhuzidwa amene iniwo mumagwira nawo ntchito kuti ntchito ichayitani kuti ipepuke andimwe mazatulusa zosatira zisakhale zachani kodi zokomera munthu ina aliyense ndiponso anthu azakhutire nazo kuti no timayendera zinthu zilimodzi koma ngati mukupitirira ndi chiganizo choyendesa chisankho zinthu zina simunazisolve zomwe Amalawi akuyenera kufuna kuti aone kuti zasolvedwa ndiye mukuona ngati zosatira za chisankho zizakhala chani anthu azavomereza
bungwe la meki likuyenera kumva maganizo. Kodi ku opposition iko akuti chani? Masesos akuti chani? Ndakha kuboma akukuku akuti chani? Ochipani cholamwa chikuti chani? Ndikutenga mankhawa zonse zija ndikutani kodi ndikukambirana nawo anthu aja ndikumvana nawo anthu aja chimozi ndikumapitirira ndi ulendo wathu upita muzisankho. Ziwawa sizingathe ngati bungwe la meki lonso sili kusova zinthu zina. Fali kuyenera bungwe la meki likhale ndithu monga loyima palokha lizitha kuyang'ana both side uku ndi uku mavuto auku ndikusova mavuto auku ndikusova ndikumapita wasogolo ndi chani kodi zisankho. Zomwe amalawi akutani kodi akufuna osati zingoyimba nyimbo za ufulu maufulu omwe akuphwanyidwa m'dziko lomwe lino tikutani kodi tikuona.